Sabab ureuëng Aceh sabe watée trok keu puncak rhot basoe, trok rhot lé. Padahai geutanyoe Aceh nyoe sinanggroe jaya, cuman cara keureuja sagai, sifeuet geutanyoe ureuëng Aceh. Meuáh lôn peugah nyoe droeneuh ureuëng Jakarta neuduek idéh, sifeuet ureuëng kamoe ureuëng Aceh, carông gob hana teumeungaku, bangai droe hana teupeu, jeuet tapeubat nyan jipeugah. Gob carông hana teumeungaku, droe teuh bangai hana teupeu, kiban neupeugah nyan. Rapat i meulasah, hasé keuputusan Pak Keuchik, péng nyoe tapeugét nyoe. Geubeudôh sidroe ureuëng lam sagoe geupeugah nyan hana cocok rukon Pak Keuchik nyan. Nyang cocok kiban si hawa, kai lôn pih hana kutu'oh, maka cukôp paléh ureuëng meunan. Meunyoe hana cocok atra gob, peuleumah atra geutanyoe. Sabab nyoe sifeuet ureuëng Aceh lagée nyoe, Pak, bék lé, sudahlah. Bék sifat egois, wada' syai' fil makan, letak benda pada tempat, serah sesuatu pada ahli, kalau tidak kehancuran akan tiba. Unsur Aceh sabe lôn peugah ilôn lagée unsur boh u. Ie asoe bruek kulét boh u. Ie asoe bruek kulét boh u. Nyoe na filosofi jih maséng-maséng. Kaum muslimin yang berbahagia. Jadi beubersatu geutanyoe, Mi dan Ayah sekalian, untuk menuntut apa yang telah ada. Misalnya, nyoe MoU di Aceh. Meunyoe ureuëng Aceh ka bersatu, DPR ka bersatu, kaum muslimin u Jakarta tapiléh ureuëng-ureuëng carông. SS lhée cit, tapi SMP, SMA, SS bunoe lagée SAG miseue kan. Nyan bék S lhée cit, S lhée igoe kon ada ya cit, dia pai lam lo. Jadi hak kualitas jih hana, memang S, S lhée, tapi kualitas kurang nyan. Jadi kadang pakon lôn peugah. Nyoe mah lôn peugah. Nyoe kantô polisi neujak, nyoe Wakapolres, Kapolsek pih na. Ci jak tanyoe u kantô polisi tameungadu sesuatu, nyan siblah punyueng jideungoe lé awaknyan. Meunyoe Ban Nasir jak, bandum siap meunoe. Ya, ya, bék salah. Nyoe bék tapeunafi nyoe. Tajak u rumoh sakét lagée nyan cit. Tanyoe ureuëng ba becak luweue butong peukah bak punggong nyan ngon perawat tateumeurumpok. Tapi meunyoe model bupati jak, nyan langsong dokto ka buet. Peue nyang peureulée tacok keusimpulan? Bawök 10 ngon mor 10 tapeuleueh. Bék mor 8, meunyoe mor 8 lheueh keu drat-drat hai teumong nyan. Nyang peureulée peugah, ureuëng Aceh nyang carông-carông lobi u Jakarta. Nyan nyang peureulée peugah. Hana peue tapeugah, trok keudeh lôn kusoh lubok leumo nam boh sigoe sôk. Nyan itôb pintoe satpam jaga ikeue. Nyoe kaum muslimin berbahagia, nyoe keunoe keusalahan bacut tanyoe. Padahai bandum beuet bak Al-Quran. Iqra, baca bak Quran. Iqra, baca bak Quran. Beuet bak alam. Baca bak Quran, beuet bak alam. Iqra, baca, beuet bak alam, baca bak Quran. Nyang bak Quran tahinan tabeuet han tateumeung ilmu. Quran hudal linnas, peutunjuk. Neubeudôh droe neujak dong hideh bak simpang Beureunon neujak u Mata, u Medan. Trok lôn, lôn tanyong, "Ho neujak, Bang?" "Lôn neujak u Medan." "Peue jih hana neuék moto, teuma?" "Lôn dong bak peutunjuk." Oh, boh dong aju 20 thon treuk. Meunyoe trok. Quran peutunjuk, tadong bak Quran han trok bak iéleumé. Taseutôt ulama nyang tahu deungon Quran. Ék moto nyang iseutôt peutunjuk, ngat trok u Medan. Jadi, baca bak Quran, beuet bak alam. Beuet bak alam. Alam nyoe apa yang terjadi untuk mengenal akan Daku. Nyoe kata Tuhan. Nyang keujeuet geupeuleumah bak alam lé Allah Taala untuk geutanyoe. Maka peureulée lôn tuan peugah, geutanyoe uroe nyoe berpikir leubeh jauh karena pakon. Sabab untuk demi kepentingan Aceh. Bék tapike keu dua uroe teuk ka maté. Nyoe pih salah peumikiran ureuëng Aceh. Mak yah geutanyoe geupula bak u kon keudroe. Keudroe geupeulemak kuah geubloe mantong saboh 22.500 teungoh. Geupula bak u lé mak tanyoe keu geutanyoe. Ulama peugah kitab kon keudroe. Keudroe hana peureulée kitab ka malem. Geupeugah kitab keu geutanyoe. Setiap perjuangan yang baik bukan kita harap untuk kita, hanya kita harap untuk generasi geutanyoe. Kaum muslimin berbahagia. Nyoe